الحمد لله الملك الديان، الصلاة والسلام على محمد سيد ولد أدنان وعلى آله وصحبه وتابعيه على ممر الزمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنزه عن الجسمية والجهة والزمن والمكان. أشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله الذي كان خلقه القرآن. أما بعد، عباد الرحمن، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله المنان القائل في كتابه القرآن: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas anugerah nikmat yang sudah kita terima. Mudah-mudahan nikmat-nikmat itu bisa kita arahkan sebesar-besarnya untuk beribadah di atas ibadah hingga akhirnya kita meninggal dalam keadaan beribadah dan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Salat dan salam kita sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nantinya kita akan mendapatkan syafaat beliau di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba di Kuba pada waktu beliau hijrah hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun pertama Hijriah, bertepatan dengan tanggal 20 September 622 Masehi alal qaulul asah. Hari Selasa beliau langsung membangun Masjid Kuba, dan selesai hari Kamis. Itulah masjid yang disebutkan dalam surah At-Taubah ayat ke-108, la taqum fihi abada la masjidu ussisa 'ala at-taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi. Dan pada hari Jumatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melanjutkan perjalanan beliau bersama rombongan para sahabat Muhajirin dan Ansar. Setiba di Wadi Ranuna, perkampungan Bani Salim bin Auf, turunlah ayat yang ke-9 dari surah Al-Jum'ah untuk melakukan perintah solat Jumat pertama kali. Dan inilah khutbah pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin, alhamdulillah, aku memujimu, meminta pertolongannya, meminta ampunannya, dan meminta hidayahnya. Aku beriman kepadanya, tidak kafir kepadanya. Aku memusuhi orang yang mengingkarinya. Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah yang Maha Esa, tiada sekutu baginya, dan bahwa Muhammad adalah hambanya dan Rasulnya. Dia mengutusnya dengan petunjuk dan agama yang benar, dengan cahaya dan mau'izah. Setelah lama tidak diutus para Rasul di tengah sedikitnya ilmu dan kesesatan manusia, serta kedekatan dengan hari kiamat. Barang siapa yang menaati Allah dan Rasulnya, maka ia telah lurus. Dan barang siapa yang mendurhakai Allah dan Rasulnya, maka ia telah melampaui batas dan sesat dengan jelas. Aku berwasiat pada kalian dengan takwa kepada Allah.
hal terbaik yang aku wasiatkan kepada seorang muslim adalah mendorongnya agar beramal demi akhirah dan menyuruhnya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takutlah pada hal yang telah diperingatkannya pada kalian. Tidak ada nasihat yang lebih baik daripada itu. Tidak ada peringatan yang lebih baik daripada itu. Itu adalah ketakwaan bagi orang yang mengamalkannya dengan perasaan takut dan gemetar. Merupakan penyokong yang kuat atas pahala akhirat yang kalian dambakan. Barang siapa memperbaiki perkara rahasia dan terang-terangan antara ia dengan Allah Subhanahu wa taala dengan tidak meniatkan kecuali untuk Allah Subhanahu wa taala, maka hal itu akan menjadi pengingat baginya pada kehidupan dunianya dan bekal setelah mati ketika seorang manusia membutuhkan apa yang telah ia kerjakan. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutip surah Al-Imran ayat ke-30. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara wa ma 'amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu abadan ba'ida. Aw yuhadzirukumullahu nafsahu wallahu raufun bil 'ibad. Pada hari ketika tiap-tiap diri menghadapi segala kebajikan dihadapkan di mukanya, begitu juga kejahatan yang telah ia kerjakan. Ia ingin kalau kiranya antara dia dengan hari itu ada masa yang jauh, dan Allah memperingatkan kamu terhadap diri siksaannya, dan Allah sangat penyayang terhadap hamba-hambanya. Berikutnya beliau mengutip surah Qaf ayat ke-29. Ma yubaddalul qawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lil 'abid. Keputusan di sisiku tidak dapat diubah, dan aku sekali-kali tidak menganiaya hambaku. Begitu juga beliau mengutip surah At-Talaq ayat yang kelima. Dzalika amrullahi anzalahu ilaikum wa may yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'adzim lahu ajra. Itulah perintah Allah yang diturunkannya kepada kamu, dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya dia akan menghapus kesalahan, dan niscaya dia akan menghapus kesalahannya, akan melipat gandakan pahala baginya. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya ia telah mendapat untung yang sangat besar. Sesungguhnya takwa kepada Allah akan melindungi kalian dari nerakanya, hukumannya dan amarahnya. Takwa kepada Allah akan mencerahkan wajah, membuat Allah Subhanahu wa taala ridha dan meninggikan derajat. Carilah keberuntungan kalian, jangan melalaikan hak Allah Subhanahu wa taala. Allah mengajarkan kitabnya kepada kalian dan menjelaskannya agar mengetahui mana orang-orang yang benar dan mana orang-orang yang berbohong. Oleh karena itu, berbuat baiklah sebagaimana Allah telah berbuat baik kepada kalian. Musuhilah musuh-musuhnya dan berjihadlah di jalan Allah dengan sebenar-benarnya. Dia telah memilih kalian dan menamai kalian dengan nama Muslim. Serta beliau mengutip surah Al-Anfal ayat ke-42. An bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin wa inna Allaha lasami'un alim. Agar orang yang binasa itu binasanya dengan keterangan yang nyata, dan agar orang yang hidup itu hidupnya dengan keterangan yang nyata. Tiada kuatan selain dengannya. Perbanyaklah zikir, mengingat Allah Subhanahu wa taala.
beramallah untuk bekal setelah mati. Barang siapa yang menjaga hubungan dirinya dengan Allah, maka dia yang akan menjaga hubungannya dengan sesama manusia. Karena Allah Subhanahu wa taala menetapkan keputusan atas diri manusia dan mereka tidak dapat menetapkan keputusan atasnya. Dia memiliki dirinya, Allah Maha Besar, dan tiada kekuatan kecuali dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Tinggi dan Maha Agung. Hendaknya kita mengingat ini semua. Mari kita manfaatkan baik-baik setiap hari hidup kita. Lantas beliau melanjutkan dengan sabda beliau, badiru bil a'mali fitanan ka qit'al laylil mudlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yamsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Bersegeralah melakukan amal-amal soleh, karena akan datang fitnah seperti malam yang gelap gulita. Pada pagi hari seorang masih mukmin, tapi sorenya sudah menjadi kafir, atau pada sore hari ia mukmin dan pada keesokan harinya ia menjadi kafir. Dia menjual agamanya demi mendapatkan harta dunia. Begitu juga beliau mengutip, ittaqun nara walau bisyiqqit tamrati fa in lam tajidu fa bi kalimatin thayyibatin. Lindungilah diri kalian dari api neraka meski dengan sebiji kurma. Jika ada yang tidak punya, ia dapat melakukannya dengan menyampaikan perkataan-perkataan yang benar. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Itulah khutbah Jumat pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang beliau sampaikan di perkampungan Bani Salim bin Auf. Sekalipun singkat, tapi syarat dengan makna dan hikmah. Semoga kita bisa menjadikan renungan untuk menghadapi tahun baru Hijrah 1447. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayat wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul basir fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله وكفى صلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم أهلك الكفرة واليهود. اللهم أهلك الكفرة واليهود. اللهم أهلك الكفرة واليهود ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم.
وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين، وعمر نهضة الوطن الدينية الإسلامية على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوا من فضله يؤتيكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.